Kardom pini nalitumangno ladak West Karbi Anglong District Press Club pen mai kani nang kok alam the bangkela puhano ningduk pik chenanam athema ingdeng phokebra trok laso National Press Day arni katalon lake Karbi Anglong District Press Club alang tum tahap adak isan tu palon lo lapen pu West Karbi Anglong District Press Club ahin same ningarong kejor lapen aman kejipipen sidil tum ingdeng phokebra trok laso National Press Day palon ponlo laso long nilitum la social media long mate electronic media long ta dil tum chethek long lo KC ahin pen stame Dr. Akhai Dr. Tuliram Ronghang pen ke chenglok MP MLA sona taxi gap kaprek gazetted officer tum sitame ladak National Press Day katalon long nang chitong dun lo lapen so taxi senior reporter mande ke klem barim nai abang photum pan same karcho ajai mexita nil tumahin pen deng lo lapen so taxi extraordinary la tum project a ot lapen architect akire doctorate la so ki una tuma pan same West Karbi Anglong long ke nil tum aman chipi pon lo katu kabe bang phot trok atuma phan nilitum amana peng pipon lo West Karbi Anglong District along Deputy Commissioner akihai pi Krishna Borua mastame aninga wrong pense la sonong e certificate la pe memento sitame pipon lo la pen District Press Club of Karbi Anglong po alang tum sitame nilitum YouTube channel pen sitame theklong lo lapen through social media sitame nilitum theklong lo dak kapalon mesen anong e kachipi pherangki ke klebang phutum phan aman kipi nilitum theklong lo sitame ningduk pik alama bangke lahano lakha kreni huluni MSC constituency along inut EM KC long EM ke chodong abangphu Kangbura Killing alangli kangri kangkrang pen media atuma phan kang check lapen terrorist pumate arlua song a ota dur si media tum ke claim pose alangli karbok lason pidulo lapen lasolong ke ther ke hapta do lang e joy na si sita lang lo media tum phan akiduk akisung alangli thek an raplo lapen akhai Dr. Tuliram Ronghang amastame media tumaphan anong e amasta pilo stangte nang lasoda oda dur nang lilong doloma nang li kachini dam doloma media atumaphan nang li akerap doloma nang li Karbi Anglong along ko anma print media lapen electronic media along anstame nili lang ingtung ti punang likipu non lahai news fast apanta nang li jongda news fast ke alangli latum ta chipiduk pi kabangphu atokanu a news ta peklang lo laso taxi Karbi Anglong live sitame piniarni 1 million abat so se a viewers dolo lapena comment mesen longpon lo birta live along stame laso thak si mesen a comment nilitum longpon lo thek pon long lo luti kimi laso news long stame lapen so taxi Karbi Daily News Malong News lapen sontasi print media hin sitame thekar sampri drongo express lapen kaprek adoan sitame dak piniarni aman apeng do lanang li chini loma lanang li thek long loma nang li la ana capacity doma nang li media tuman kachedan khut nang li aket thek nang li akire media tum an so si bulatang te nang li le media nang claim not nang li le ko anma ke claim yak son an nilituma phanja ponot sitame nangli phana oda dur son non nang ke thek long non nang karji long ma ke nangli ke dak rong along a kangbura chotame ma rong along kopine ar pu nangli deng tame sitame council along kang EMR pu kang ni pen nangli la hai alam kan ye ke nilitum kitiata nang dengon e la pen ali phan pin rem lo la pen akhai Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Tunmas Kachari alangli aphan ka chuniri ji kenang sot abangke
non alangli Kangbura Killing upon particular Kangbura Killing upon arpu pen pisunangji puse nili West Karbi Anglong District Press Club amai phu pen naliphan chuning rilo lapen aniliphan laso arpu pen pisun se tik bangke lapen ahok pet aning aklong pen aning kachiro ya vet tik bangke nilitum ke ington te alangli putake lapen alangli so kiri katarlip lapen alangli putak news ke klang along ke mo aphi abangke Karbi Anglong Thomas Council atim apan same ropon clock tahai lasi lasona oda dura bang phu pan inut lo pulotang te nangli hem ke 24 hour service nangli ki PUNG nangli rat apan ki duke la ke me jangre lapen ke boy atumapan galanaji kerabji rong rup hawar hapat kapaching thuria pan sinangli thudon lo lapen nangli seme sita deng lo nangli seme ke deng abang nangli hem apor penangji pulotang te nangli CM nangli EM ke manji si nangli ot amasya velo nangli hem nang ki lut ajong si apora teng nang jibi kok pulotang nangli ke DC le man rongoi dak EM atum ke kedam tang nili tum ke theglong antala sona oda dur theglong lelan lasi nangli la an lam kang tang lam kang sak pen nangli kipu lapen media atumapan nangli kachidan khut lake napen 99% atum ke nilitum apan support ave po lake nangli phan ke thanjia bangke media atumapan ke mate pherang ke klembang phutumang ke political pen nangli tum party pinang ne media mate pherang ke klembang phutum ke neutral piniarni bangke social organization tuma news atopo pinaparni bangke BJP news atopo pinaparni ke APSL news atopo lapen pinapdi ke bangke ASDC CPML pustame kapre khampang asong lapen DC along kopipia program si kedeng mas tame media tumang bangke peklang po media pulotang te lake nangli pipi nangli hukumang bong ateng si nangli lama teng si nangki top nangki du nangji nangka peklang verji puke lake rona masi ave lake nangli phan pini nang pachini dak lo lape nangli phan nang than dak lo lape nangli ot nangli dur nang donyong se kachelar ave pulotang te nangli phan ke munit hisab amasi munit atum nang bi bedet po nangli lam klar chipilo nilitum theglong lo la solam klar ka chipi ke nilitum ningkang sam thang natawe nangli ake chok poson nangli ka chipi binang jia son nangli ke thek thang natawe posi nangli phan ke condemn lo nangli son abang phu ke council along mate Karbi Anglong Autonomous Council intercept halasulong pas urdun ri la sinali phan la hano kejong la sinon nilitum ka che theklong abang ke akhai Dr. Tuliram Rohan Karbi Anglong Autonomous Council ka charipon alangli ke flag la sonave lapen media tuma fansta me alangli thek an unan ke rablo mani so that positame kanglit langkon care la hai alangli ang hopen ke bar abang ke nilitum ning dukpik la si alangli phan ke condemn lo dak West Karbi Anglong District Press Club pen bang ke Kangbura Killing ason thot abang phu bangke EM ke chu dun puke akhai Dr. Tuliram Ronghang amorjat si kejor lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atim phanamasi amorjat jor det lo alangli ko ana ke chok lake ratang no piyo pen klang pon bom po alangli ko ana ke thek ko ana ka chini ko an se English ke thek koan sia qualification alang likedo lake mo zadak alang li puthak bangke tarli pon bom si mo ratang no peklang pon po tim penamasi nilitum alang li puthak tarli damji lasi alang li sona oda dur khai no alang li son kidam tang council aso general election along alang li rat pen a favor koson pen onde alang li che pehai dalo alang li council along kache phaim phu dun mate ang hoi ke long dun EMR pu deng de prang o taking po semi ke deng polong lake vosik acheklo ni phai inkoi nikan suri ni reng korai ni sialang li
simi deng dun lo alang li simi ke deng dun a ot adur luma piniani rat atuma long alang li la son alam kangli kang ther la pen media tuma anaman ke the anaman ke do la Indian constitution long stami fourth pillar posel nil tuma phan hok lo tangte alang li non media klemang pho tuma phan ko ano ne birta kapacita ko ano ne arong atok ano dowa towar dolong kabe rada kaningri kisu kyun e along pen ke chenglo ka homri dam pen news ke tok kape klang pen akhe doctor tuliram rong hang sitame akirap pidon lo la pen ke dam tang covid 19 ho sitame media through media pen si penang an atum ke angtan ka chongda dam tu pasame ladak mithang along ri mithang hawar a mithang arong nang pachile lo tang te Kangbura Killing nangli phan nang ke jongji la pe nangli phan nang ki pujia bangke nangli claim olo mene sitame nangli ake thek nangli akere nangli media phan ka chedan media phan nangli la an lam kang sak pe nangli ke jong nangli ke thek nangli akere abang nilik tum nang ka chini ji den tum ning ha la pe nangli ko an